Привет, күндү көрөөччү. Билиҥҥи курдук мин жесткая видео таһаарбатаҕым. Бырсты гынын баҕаста миигин суета диэххэ сөп. А так, а так видеолар мантан не тахсыахтара. Рум-тур было, короче. Рум-тур моей общаги. Погнали! Так, бэйс этээскэ олорбун. Бу, бэйси сүрбэ. Сүрбэ киирэбит. Киирэбит уонна маны көрөбүт. Бу мен комнатам жестко ыһыллыбыт, билэбин. Ол хортоопуйдар кыталлар. Хортоопуй хастыыр. Күн аайы вообще каждый, каждый, блядь, каждый божий день биһиги хортоопуй сиибит. Онно видеолары монтажтыыбын, ол мин рабочий месте. Эти бөхтөр сыталлар. А так, манна кроссы. Так, дальше кииребит. Анда хараҥа баайыллаки, уотаҕа бу. Так. Андрей дьиигэ хостоохпут, еще бу хомулла илик хос. Ол иһин соседтарбар этиэхпин баарым хоскутун хомуйун диэм. Бу туох биир арада сушилка охсубуппут бу биһи дьөдьөт эмтэрбит сыталар плойкалыха туох оонньууларбыт бу сыталар FIFA так Бу сосед бу кэллэ. Бу эһиги иһдьэр. Чавардашки. Бу душ. Туманы киибэпит. Тох голые мужчины, короче, баба плохотына. Голые, там голые мужчины. Чэ дальше бар. Баран Билигин, короче, тоха киирикпит барса бар. 512 олороллор. Так. На кирээтин кытта үчүгэй барыта. Уоттар нормально обустроились. А, бу DJ Чумпур олорор. DJ Чумпур. DJ Чумпур. Ну, ата хаха хэригэр хаха хэригэр хаамай үчүгэй DJ дии саныыбын. Ото DJ был битмейкер. Миэхэ бит оҥорон биэрбитэ. Бэйэн тускунан кэпсээ эрэ. Блог устаһын. Тугу көрө олорон? Кырдьык сымыйа көрө олорор эбит. Бар эрэ. Чэ. Гоша, бэйэн тускунан кэпсээ эрэ. Блогта. Мен туспунан бэйэм горнай устуһа дьон Дальше кэпсээ. Бэрдиистэхтэр дьон. Онтон бу олохпут ара олох. Бравл Старска хас кубоктаахыный? Тоҕус аҥаар, хотор 10 тыһыынча буолуо. Вообще 10 тыһыынча баран иһэбит биһи. Бесится дүс. Вот дороолорут. Чэ, олороҥҥун кэпсээ эрэ. Дьөрүгүн доҕоттоор, мин аатым Гоголев Дьулустаан, мин колледж связи и энергетики имени И.П. Дудкина үөрэнэбин. Мин иккис курс студентабын, ТР-20 группатын. Биһи ТР-20 группа пиздец долбоеб оҕолор үөрэнэллэр. Хуй его знает. Бу курдук тупой бай блог устабы диин. Тоқтаа мэһэйдээмэ интервью олороллор. Мин бэйэм бүлүүттэ сылдьабын, миигин жирный дииллэр. Миигин атаҕастаан таххаллар. Онтон бу соседым Колодезников Иван диэн кини олоҕор отой элбэҕи ситиспит уол буолар. Таатта улуһун боксера сытар, пиздец киһи сытар биир тылынан бля. Оттон мин просто жирный диэн. Дьэ ити курдук Бүлүү уонна Таатта улуустарыгар ыалдьыттаан аастыбыт. Чэ, интервью эбикитигэр махтал. Так, билигин дальше кимиэхэ барабыт? Общага самый кутталлаах киһитэ, самый жесткий киһитигэр барабыт. Диэн көрүөхпүт. Кини хас этэй? Хас комнатаҕа олорор этэй? Сейчас умна истим. 531 каникулы. Бастан Кириэххэ хатта. Здорово. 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 Интервью ыла кэллим. Чё? Общага самый жесткий киһитэ диэн. Мин? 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 Эрхааммын. Чэ, давай. Бывай. Эти көрдүйт таһаами русский киһи общага. Миин кырбыһыс таһараз. Эрхааммын. Даже ити тылы тылы тылынан жескуматар дьоннору. Эрхааммын. Блин, харахта харах дьыхтаах ити аттытыгар. Хада! Ты, бля, апнул миллиард нахуй да Канал акын что ли, именем, бля. Ту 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 бикна он Бен тусканан кепсе. Нюрбатта дьон. Дьон эрэ билэ хренар он бүтте. Тоҕону кэпсиибит мин ол бля. Это личная информация, бля. Ити короче Игорь диэн общагабыт хаамый жесткий бариһа, ото үөрэхпит диэххэ сөп. Даже хаха хера херигер диэххэ сөп. Билигин иккис киһи олор нормально. Бу мин бииргэ биир хоску диэн Хоньохон утуйар. Тимофеев Даниил. Өтүнтэн ыллаан Хаҥалас улууһа. Тоҕо өл дигин? Ото Хаҥалас сараннык диилэр, олин. Олоххо тугу дьиссин? Олохпор да. Ситиһэрим диэн бу бүөрбүн атылааммын айфон ылмын. Бу 11 айфон. Хара эмнеҕэ 256 гигабайт Бу биир тыһаната буолта. Онно бүттэ. Сам Тэквондист. Эй, тэквондист этим быта. Аха, ол Ол туһунан кэпсээр ол урут булаа Урут уруккуга халаа дии, кэнниэр халаа дии. Мен харахпын симэн баран иннин диэки көрө турабын. Вперед в будущее. Ситиилээн тустармада. Пиигин туһунан кэпсээр Пиигим 2016 сыл, онно топ-10 лучших спортсменов города Покровска киирбитим. Дети Азияга кыттыбытым он сылга. Онно чумаламмытым. Иккис миэстэ буолбут кореецка. Вася курдук Россаҕа ол кэмҥэ быһалаах дүүрбүнэн. Бүттэ даҕаны. Бүттэ. Махтал. Интервью века. Данил. Ой. Те онно ини ини курдук. Общага ини курдук олорбут. Бары иллээхтик эйэлээхтик оттон ол биир эрхааммыт эрэ курдуйдуур биһиэхэ барыбытыгар. Эрхааммын. Үчүгэй баайа мантан олорон хайыыбын, муну монтажтыыбын. Каналга подпискаланын, лайктан, репосттан уонна товарыстаргытыгар ыытын хайаан мин жестко махтаныам. Чэ, покаларыҥ.